Hello bayarok, jotono no lamsogo ani vlog o. Tini ang tei bahaino hai norokni bagwi blouse collection kwbangma tubui phaikha. Norok tomungno painani muchungwi tongo hinkhe ani o vlog no puilani simi paithak jora khalogwi kaham khe nai tongdi. Hinkhe ang puilano norokno sanai ani address wngkha Khumulwng Gulachi Hatai, Khumulwng Park ungkulok phaising. Tei norok screen o number rwjak nukkhana, omtwino ano direct message phano khaidi WhatsApp twi, hayakhe direct call phano khaidi, haikhe no norok ang bai kwrwngwi mannai. Hinkhe phaidi chwng tabuk blouse collection puilani simi nailai sinai. Hinkhe iko norok nugwi mankhana red colour ni blouse, bwswk khe naithok, yaktuk rogo bo stone rwjak tei lace bo belai kheno naithok naidi. Tei oboni size bo motamuti toruno free size no omo, je borok phano chumui mano. Hinkhe tei oboni lotkon bo charta wngjak norok nugwi mankhana, belai kheno naithogo obo. Hinkhe norokno bwskang to phunukha, phaidi tabuk ungkulok side phunuknai, back side iko nugwi mankhana, bwswk khe padded bo kaham kheno rwjak, iko sobmani rok norok nugwi mankhana, naidi. Ang kaham kheno norokno twrwk twrwk phunuknani chaitogwi tongo, hinkhe norok je borok kotor hinkhe teisa khulogwi bo nawi mano, iko yasi thaisani ojon khai narwkjak, hinkhe norok khulogwi bo nawi mano, tei chikon borok hinkhe bo cherwi nai chikon rwi nai mano, hinkhe yaktuk rogo bo kahama khe khaijak tei lotkon bo norok tung brwi mannai, hinkhe tei tamno naising tong, bwswk khe naithok tak to wedding season, aboni bagwi je kaijaknani muchung tongnai rok hinkhe dakti pha phat paidi. Hinkhe tabuk phaidi tei kaisa nailainai, obo hinkhe purple colour ni naidi, same design mangno tabuk ang je phunugwi tongmani same design, haiphano lace simi iko tolani same wngya. Tei iko nugwi mankhana o tolani lace abo bai obo same ya, norok kisa kaham khe nai naidi, abo hwnkhe kitingluk kitingluk, obo khe loksi loksi wngjak tei oboni lotkon bo haino tung brwi belai kheno naithogo. Ang norokno photo bo kisa kisa rwi rwo, hinkhe obo bo haino yaktugo stone rok rwjak, naidi chungrik changrak wngjak, omo sak kuphur rok chumkhe uff. Tei tamo sanai, aswk kheno mwchangnai, aswk kheno mwchangnai, tei oboni ungkulok side bo norokno phunugwi rwkha. Hinkhe tabuk tei kaisa colour, obo hinkhe parrot green colour hai kwlai tongo iko. Obo hinkhe first o je ang red colour ni phunukya de, amo hai lace bai rwjak iko, design to same no naidi. Norok omo hai colour ni ano oro blouse kwbangma nukkhana, haiphano o colour ni o design khaiyako, omo hinkhe o je omo hai khe lotkon tungbrwi tungbrwi rwjak type ni blouse hinkhe kisa tei kaisa oino ni slai teisa price besi wngnai, haiphano aswk bo besi ya, ojon no tobo khe je ang o lace simple ni sai hinkhe o lace kotor gwnang teisa price bangnai, hinkhe oboni back side bo norokno phunugwi no rwkha iko naidi. Hinkhe bwswk se kahama khe subjak. Obo to je colour bai phano orange colour bai kanwi mano rignai, tei green colour bai kanwi mano, red colour bai kanwi mano. O blouse je colour bai phano khapio, ani aro jotoni sai demand ongmani blouse hinkhe o colour no. Hinkhe size bo free size no. Hinkhe tabuk khe phaidi white colour ni nailainai. O white colour ni hinkhe taising je ang purple colour ni phunukya de, aboni lace bai rwjak iko. Tei joto same design no, stone rok tei neck rok, neck ni design rok joto same no. Hinkhe ang total omo hai charta subrukha, kwchak, kuphur tei beguni colour de hinai tamjani, hinkhe obo kwkhrang. O charta same design norok painani muchungwi tongkhe dakti pha phat contact khairwkdi, je swkang painai limited stock se anaro bono marwknai iko. Obo hinkhe same price, norok saimanani muchungwi tongkha hinkhe ano contact khaidi, call khaidi iko. Obo hinkhe charta same design belai kheno naithogo. Hinkhe norokno tei kisa gana rok khai phunukgano, je kaijaknani muchungwi tongnai rok dakti phat kwchak pairwkdi. Ulo Kailaibari season wngkhe to borok rok subnai rok aswk kheno busy wng thangnai, aphuru khe norok painani muchungwi tongphano, subrwna muchung tongphano onek borokno ma naisingnai. Hinkhe tabuk jora tongsini dakti phat norok pairwkdi. Hinkhe tabuk khe tei kaisa rani pink colour ni chwng nai tongo. Omo hinkhe taisingni sai price kom wngnai. Eko design bo lace ekdom chikon bai rijak. Oboni back side bo norokno phunugwi rwkha. Obo belai kheno mwchango je simple khe chumnai rokni bagwi. Tei omo hai mang norok different different colour ni mannai. Eko khe blue colour ni same design no taisingna je lace bwsa bai. Oboni lotkon tongnwi no eko. Hinkhe neck design to same no. Tei black colour phaikha. Norok jani jani rignai ni colour mili rwui dakti phat naithokjagwi chajagwi tongkhe paidi. Norok chajagwi tongkhe screenshot nadi, ani WhatsApp o rwi rohordi. Norok ano Facebook twibo kwrwng mano, ang Facebook twibo active tongo. Hinkhe Insta twibo kwrwng mano, jetwi phano kwrwngwi mano norok ano. Ani same bumung no Goronti Tripura blogger mung twi no. Hinkhe o orange, yellow colour, obo duita colour mix hai wngjak. Omono ekdom yellow bai hinwi maya, orange bai hinwi maya, orange yellow mix colour omo belai no glaze khaio, ekdom naithogo. Omo sak kuphur rok chumkhe sak kosom bo chumwi mwchango, je borok phano chumwi mwchango omo orange bai yellow mix wngjak. Hinkhe nugwi mankha na, oboni bo haino teibo torwi mano. Hinkhe tabuk khe red colour ni simple design ni bisingo eko joto colour no tonwi tono, baksa to aswk heavy design no chajakya hinkhe simple design phano nathong hinwi. Hinkhe eko tei kaisa bwswk khe naithokma rok norok nugwi kha rok sabaiya de, ang khe ang phalnai hinwi tubumani se, ang si jotono nawi paina muchungo, hai phano ang no jotono nawi paikha hinkhe ang tei kuno buino phalna nangliya. Hinkhe abono tabuk khe tei kaisa green ni eko naidi, norok oro joto size no available mannai. O colour ni blouse no borok rok aswk kheno demand khaio, aswk kheno demand khaio. Eko o simple design ni blouse no belai kheno chajago, hinkhe norok bo tomung no tabuk first time nugwi tongo ani oro. Waisa phano paiya kho, hamjagwi tongo, chajagwi tongo, hinkhe screenshot rohordi, ang bai kwrwngdi. Price kom kheno mannai, hinkhe je rignai bai phano bo mwchango, eko white colour rok bai phano kanwi mano, hinkhe abono oroni bising jeno phano naithokjagwi tongkhe dakti phat pasi pairwkdi. Ulo wedding season wngkhe norok haino no invitation rok phat chakhe rok norokni dol rok bai suddenly rwi rwjak khe norok haino no blouse rok ma painai, hinkhe aboni slai tabukno phat pai tondi, ulo hinkhe subnai rok onek busy wng thango, aboni bagwi teibo se naithok naithok blouse, hinkhe tai tamno naising tong, phat paidi. Tei tini bagwi oro no video no mwthak sinai, norok bai malai anw ani next video o, jotono no hambai. Paithak jora logi rwi nai tongma bagwi, bye bye.